Ingat, suatu saat kamu akan mati. Berapapun umur, ingat, kamu akan mati. 50 tahun, 100 tahun, atau lebih, ujung-ujungnya mati. Seandainya kadada yang mati baluman, kadada yang mati lagi baluman, kita boleh bepikir, bujur juakah mati? Karena baluman ada nang mati. Wajar kita bepikir, bujur juakah mati itu? Tetapi kita bukan orang pertama yang mati. Jadi yakin bahwa mati itu bujuran pasti akan datang. Jakanya kita kadada lagi di dunia ni nang matinya, bolehlah bepikir, bujur juakah mati ni? Satu, kita bukan orang pertama yang mati. Kedua, antara kita dengan Nabi Adam habis sudah. Abah meninggal, kai meninggal, datu meninggal, sampai ke Nabi Adam. Artinya, giliran kita aja lagi. Menunggu waktu, menunggu menit. Terus apa yang harus kita perbuat kalau toh ujung-ujungnya mati jua? Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh. Dua, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Satu, cintailah sesuatu. Apapun yang ingin engkau cintai. Hah? Sugih, nyaman, nikmat, silakan. Artinya, ketujui, sukai, carii itu kenyamanan, kesugihan, pujian, sanjungan, kehormatan. Tapi ingat, fa innaka mufariquh. Suatu saat yang kau cintai itu kau tinggalkan untuk selama-lamanya. Maka dari karena itu, belajarlah mengerti terhadap kemiskinan. Belajar, belajar mengerti terhadap kemiskinan. Belajar menerima dengan kemiskinan. Mengerti, miskin tu pasti ada baiknya, pasti ada hikmatnya. Belajar. Kemudian menerima, hakun. Hingga mulut pun berani berkata, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula." Bahkan setelah menerima, meridai, model menikmati, model kaya menikmati. Apa fungsinya? Fungsinya apa? Miskin, bala, garing, musibah, belajar menerima, belajar mengerti. Kenapa? Allah Maha Bijak, sangat bijak. Allah berikan waktu buat kita belajar. Ini sugih, sugih, batu miskin. Allah menyuruh belajar mengerti perpisahan. Belajar mengerti perpisahan. Bahwa miskin yang kita hadapi sekarang ini pertama mengandung kebaikan dan hikmat. Kalau sudah terbiasa, ini baiknya ada, ini hikmatnya ada, ini rahmatnya ada, belajar menerima, memahami dan menerima, lalu terucap kata raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Sehat, mungkin jatuh cinta kita karena kelawasan sehat, lalu ketuju lawan sehat. Sampai kadang-kadang indah garing, indah lawan garing. Bahasa kasarnya muar lawan garing. Muar. Pang garing datang. Coba belajar menerima. Belajar mengerti. Belajar memahami. Kenapa? Ya perlu. Mengerti, memahami, dan menerima. Seandainya kita miskin, kada handak ja kita. Kada handak tu pang. Bala musibah, kada handak ja kita. Bayangkan, ini masing-masing ja merenung. Saat hati kita kada handak menerima bala dan miskin, datang tu bala, pikirkan, kayapa sakitnya hati. Karena kada hakun, kada terima. Kada hakun, kada terima. Garing, uma sakitnya hati ai. Bahkan kadang-kadang beobat di rumah sakit, sehari menunggu sehat, 2 hari menunggu sehat, sampai 3 hari doktor dimamainya. Eh bungul, sini nyawa, jarnya. Doktor sambatnya bungul. Sini nyawa bangsat, jarnya. Nyawa ni sekolah di mana garang jadi doktor? Unda ni berapa hari sudah di rumah sakit ini kada sing sehat-sehatan. Semua itu karena dia kada terima. Dengan apa? Dengan garing. Dia kada mau nerima lawan garing. Bala misalnya lagi, kenapa jadi hamuk, sakit hati, pusang? Kada terima. Kenapa kada terima? Kada belajar menerima. Kayapa cara belajar menerima? Belajar mengerti. Kayapa cara mengerti? Pandang, pasti ada hikmatnya, pasti ada baiknya, pasti ada rahmatnya. Bayangkan, ketika bala datang, kita kada terima. Bayangkan, ketika mati, ini detik di saat cinta harus memilih. Siapa yang harus kita pilih? Detik-detik yang menentukan. Ahbib ma syi'ta. Silahkan kau pacari siapapun, kau cintai siapapun. Tapi saat detik-detik kematian, saat cinta harus memilih. Apabila kita tercintai dunia, kada terima bala, kada terima musibah, mati adalah bala paling besar dalam perpisahan. Sakitnya mati itu kaya apa? Cinta saat memilih, apabila terpilih dunia, su'ul khatimah. Mudah-mudahan kita memilih menerima perpisahan. Mudah-mudahan. Justru itu, belajarlah mengerti perpisahan. Jadi hatan garing terpisah sehat, belajar bahwa garing ini ada baiknya, ada bagusnya. Terus beobat, ya beobat. Datangi doktor, datangi, tapi kada menunggu sehat. Kenapa jadi beobat? Disuruh. Terus, ya disuruh. Sehari, 2 hari, 3 hari, seminggu kada sing sehatan, ya kada apa-apa. Karena aku disuruh beobat. Aku kada perlu sehat. Aku sudah memahami garing, menerima garing, bahkan menikmati lawan garing. Garing itu ada baiknya, ada bagusnya, ada rahmatnya. Ya sakit garing, tapi aku belajar menerima, memahaminya. Itu. Datang pulang bala misalnya. Hah? Allah yang ngatur takdir, yang menentukan, musibah kebakaran, kena rumah, belajar nerima. Caranya belajar mengerti. Cara mengertinya belajar memandang, pasti ada hikmatnya, pasti ada rahmatnya, pasti ada kebaikan. Apabila orang mencoba belajar, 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 menerima bala, menerima musibah, menerima miskin, menerima segala hinaan, caci maki dan segala macam, belajar menerima, insya Allah fungsinya nanti saat cinta harus memilih, dia akan berkata, "Raditu billahi rabba." Ulun rela, ya Allah, berpisah dengan segala-gala. Kenapa jadi hakun? Karena Allah yang memisah. Dia belajar mengerti perbuatan Allah. Dia belajar memahami perbuatan Allah. Ini seandainya sehat nih, dipegang. Allah yang mengambil, belajar inya mengerti. Allah hatan maambil sehat tadi, belajar inya mengerti, pak diambil Tuhan. Kada bemamai, kada sangkal, kada pusang, kada sakit hati. Pun ketika dia memingkuti sugih, bang diambil Tuhan, belajar, memahami, mengerti. Ketika mati, Allah ngambil semuanya. Tapi ini terbiasa sudah. Terbiasa mengerti Tuhan maambil. Nah, saat itu orang yang mengerti, orang yang belajar memahami, insya Allah saat nanti hari kematian, saat cinta harus memilih, insya Allah apa, husnul khatimah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Jadi renungi diri aja. Bila dapat bala tu hamuk kada? Bila dapat bala tu pusang kada? Apabila seseorang pamusangan dapat bala, penyakitan hati dapat bala, yamutul mar'u ala ma asya alaih. Seseorang itu mati, apa kebiasaan dia waktu hidup? Kalau dia tidak terima nikmat diambil, kalau dia tidak terima yang dia miliki diambil, maka dapat dimungkinkan kemungkinan besar ketika ajal datang menjemput, dialah orang yang pertama mehual Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada ridha lawan cara Tuhan, kada terima lawan cara Tuhan, akhirnya su'ul khatimah. Ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh. Silahkan kau mencintai apapun, apapun silahkan, tapi fa innaka mufariquh. Ingat, saat cinta nanti harus memilih, detik-detik terakhir, kalau seandainya ini kita hendak sugih, hendak pujian, hendak kenyamanan dunia, saat mati kita karasi, unda handak ini, unda handak ini, unda kada handak terpisah ini, toh ya mati jua, toh ya terpisah jua, toh ya putus jua hubungan. Hah? Kaya apa aja kekuatan cinta kita lawan dunia, sekuat apapun, maka dikalahkan oleh kematian. Kebesaran, kekuatan cinta kita kepada dunia akan dihancur dan dikalahkan oleh kematian. Saat ajal datang menjemput, cinta pun kalah. Nah, saat itu apa yang disebut? Patah hati. Sakit hati. Kenapa terpisah? Kenapa? Yang dia terima adalah sama itu, sedangkan terpisah dia tidak terima. Dari mulai dia hidup, dia tidak terima dengan terpisah nyaman, terpisah sehat, terpisah pujian, terpisah, kada terima. Pokoknya kada terima tu pang. Pas hatan mati, gonol kada terimanya. Maka dari karena itu, yang menyakitimu bukan roh yang diambil, tapi kata Imam Ghazali, cintamu kepada dunia itu yang menyakiti ketika kamu mati. Kalau roh diambil, roh dijuhut kada terlalu sakit asal kita belajar untuk memahami Tuhan, menerima Tuhan. Pak diambil Tuhan sehat, belajar ngerti. Pak diambil Tuhan sugih, belajar ngerti. Pak diambil Tuhan pujian, belajar ngerti. Apa ja gawi Tuhan, belajar ngerti. Walaupun susah dan payah, tapi terus belajar mengerti. Saat kita terbiasa setahun, 2 tahun, 3 tahun, umur pun minta dipanjangkan, lalu permanen medi jadinya amalan menerima dan mengerti itu, saat hari kematian, tidak ada yang paling kita tunggu selain qul in kuntum za'amtum annakum awliya'u lillah fatamannaul maut in kuntum shadiqin. Hari kematian, hari yang paling bahagia yang dinanti orang-orang soleh. Saat itu, saat itu mereka merindukan sangat sama akhirat. Kabarnya di akhirat itu nikmatnya luar biasa, kabarnya kenyamanannya luar biasa. Kenapa? Karena hidup mereka tidak pernah mencintai dengan dunia. Dunia dipegang, tapi tidak untuk dicintai. Terus yang kedua, ini masalah hati. Oleh karena itu, seluruh kitab dari mulai Jabur, Taurat, Injil, Al-Quran, kullu kalamillah, kullu, semua Al-Quran, semua Taurat, semua Jabur, semua Injil, yurja'u ila. Hasil kesimpulan isi kitab suci, annal akhirata khairun laka minal akhir. bahwa akhirat lebih kau cintai daripada dunia. Hanya itu. Jadi hati kita mudah-mudahan, mudah-mudahan mau mengerti. Diambil Tuhan kesugihan, kada apa-apa. Ini batu, ini batu. Ini misalnya berlian, nah, sini nah berlian, sini batu. Diambil urang batu, berlian tinggal urang. Kada apa-apa lah. Kenapa? Batu ni napa dah? Kada ada artinya. Nang dijulung urang berlian, kada apa-apa. Ada yang lebih bagus. Oh, di akhirat itu nyata lebih bagus daripada dunia. Diambil urang dunia nang ini, kada apa-apa, diganti Tuhan. Nah, saat hati memilih akhirat, husnul khatimah. Saat hati masih mencintai dunia, su'ul khatimah. Na'udzubillahi min dzalik. Dua, wa'mal ma syi'ta. Silahkan kau berbuat apapun, apa yang ingin kau lakukan, silahkan. Tapi ingat, fa innaka majziyun bih. Kau akan dibalas. Artinya, jaga hati. Dua, jaga jangan tegawi dosa. Itu barang. Apapun bentuk dosa, memusuhi orang, menghina orang, merendahkan orang, dosa. Menyambati orang, dosa. Oka, apapun bentuk gawian, sebuting ja nang kita jaga di sini, jangan tersalah. Bila tersalah, neraka. Biar ja urang kaya apakah lawan sorang, sorangnya aja nang jangan tersalah. Kadang-kadang kita ni kan, ya Allah, mbah disambati urang lalu handak membalas saja, maasah parang pulang. Hapus puas tu pang, dak sambati urang, pang balas, oh, maambil parang. Tapi ingat, fa innaka majziyun bih. Gawian kita menghina jua lawan orang, menimpas pulang lawan orang, itu bukannya kita puas untuk selama-lamanya, tapi akan dibalas di neraka karena maanu urang dan melukai orang. Jadi di dunia ni hati jaga. Mudahan di akhir hidup memilih akhirat. Mudahan, mudahan. Artinya mau menerima perpisahan. Mau. Kenapa jadi mau? Karena belajar mengerti sudah. Nah, justru karena itu orang-orang yang sering dapat bala, beruntunglah orang itu. Karena Allah telah memberikan sering pendidikan kepada orang itu, latihan kepada orang itu untuk mengerti perpisahan. Jadi rancak bala tu turun, jadinya medi, permanen, rasa mengerti terhadap perpisahan. Kalau ajal datang menjemput, ya kada apa-apa. Hah? Tapi mun urang tu patuh nyaman tarus, ngalih ham, ngalih ham, ngalih banar. Dan husnul khatimah. Dan mudah-mudahan kita jangan tegawi dosa.